بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsir soura 103, soura Al-Asr. Enn soura ki finn revele dan Makka, ki kourt, ki ena zis trwa ayat. Apel li Al-Asr parski Allah subhanahu wa ta'ala koumans par sa, li fer serman par Al-Asr. Wal Asr. Wa, se waw qasmiya, savedir Allah fer serman par enn kiksoz. Kan li fer serman par enn kiksoz, savedir sa kiksoz la, se enn gran zafer. Alor, Asr, Al-Asr, ki vedir se ad-dahr, se letan. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer serman lor letan, li dir, "Innal insana lafi khusr", tre sertennman, insan, li dan lapert, laperdision, ouswa lapert. "Illa alladhina amanu", exsepte bann ki ena iman, "wa amilus salihat", e ki fer bann bon travay, "wa tawasaw bil haqq", e ki antrede ouswa konsey zot mem mitielman lor al-haqq, laverite, "wa tawasaw bis sabr", e lor as-sabr, lapasians. Alor, sa soura la, kan finn revele, ena bann evennman otour. Nou pa pou apel li sababun nuzul, petet nou kapav met li dan so bann fadail. Li enn parmi bann soura ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan witr, kouma nou kone, ena Al-A'la, At-Takathur, Iza Jaa, Al-Fath, Tabbat Yada, Qul Huwallahu Ahad, soura Al-Qadr, parmi ladan ena soura Al-Asr. Ena bann riwayat depi sertin bann sahaba, radiyallahu anhum, ki Amr ibn al-As, radiyallahu anhu, li ti zwenn enn zour Musaylima al-Kadhab. Alor, kisannla sa de dimoun la? Amr ibn al-As, radiyallahu anhu, enn tre gran sahabi. Selman sa lepok la, kan nou pe rakont sa hadith la, kan ti ariv sa, li pa ti ankor anbras Lislam. Enn tre gran sahabi, li, parmi bann fin stratez, parmi bann om politik ki bien inflian dan Leta Islamik, limem ki finn konkerir Lezip. Donk, Lislam finn rant dan Lezip atraver konket de Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Alor, Amr radiyallahu anhu, li finn zwenn Musaylima al-Kadhab. Sa se enn lot figir ankor, me a lopoze, setadir al-Kadhab, se le gran manter ki toultan res koz manti. Kouma li ti apele? Musaylima, ouswa Musaylama, ouswa Musaylima, enn dimoun ki ti sorti dan Yemen. Ki so problem li, li ti pe claim ki li profet, li ti pe claim ki li gagn revelasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. Koz apel li Kadhab, le gran manter. E evantielman, finn ena enn moman kot bann mousalman finn fer lager kont li e finn eliminn li. Li finn fer defet. Alor, donk, Sayyidina Amr radiyallahu anhu finn zwenn li, e Musaylima dir li, "Madha unzila ala sahibikum fi hadhihi al-mudda?" Dan sa lepok la, ki zafer ki finn revele lor zot konpagnon la, savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Faqal Amr radiyallahu anhu dir, "Laqad unzila alayhi suratun wajizatun baligha." Finn revel lor li enn soura ki kourt, ki concise, ki tipti, me selman ki bien elokan. Faqal, lerla li dir, "Wa ma hiya?" Alor, li dir, "Ki sa soura la sa?" Lerla li resit soura la, "Wal asri innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Alor, fafakkara Musaylima hunayha. Musaylima finn pans enn ti moman, apre li dir, thumma qal, apre li dir, "Wa qad unzila alayya mithluha." Li dir, "Lor mwa osi, enn finn revele parey koumsa." So mansonz. Faqala lahu Amr, Amr dimann li ki ete sa. Lerla li dir, soura ki li finn invante, enn zistwar ki li finn invante kom swadizan revelasion, li dir, "Ya wabar, ya wabar, wa innama anta udhunani wa sadar, wa sa'iruka hafru naqar." Li dir, "Ya wabar, ya wabar." Wabar ki ete sa? Se enn ti zanimo. Li resanble enn lera, me li gagn grander enn sat. Mo krwar apel sa an angle hyrax. Enn zafer koumsa. An franse, apel sa daman, D A M A N. Nou pa pou trouv li parski pena Moris. Donk, se enn ti zanimo ki rien ditou. Seki proeminan ek li, se so lapwatrinn avek so zorey. Donk, li dir, "O wabar, twa, to pa nanye apart, Twa to zis enn zorey avek enn lapwatrinn, e leres, twa se enn, kouma dir, enn trou, donk leres zanimo la, li pa zoli. Alor, vwala seki inn revele lor li. Kouma dir, li pe servi sa ti zanimo la pou, kouma dir, konpar avek seki finn revele lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, boukou bann oulama, kan zot ekrir nom Musaylima al-Kadhab, zot dir, "La'anahullah, la'natullahi alayhi", ki Allah so lanat lor li. Boukou bann oulama, kan zot ekrir, zot fer sa. Alor, ثم قال: كيف ترى يا عمرو؟ Lerla li dimann Amr, kouma to trouv sa? فقال له عمرو، Amr radiyallahu anhu. Amr, li pa ankor anbras Lislam la, pa ankor vinn sahabi la. Li dir li, radiyallahu anhu, "والله لتعلم أني أعلم أنك تكذب." Li dir, "Mo fer serman lor Allah, to konn tre bien ki mo kone ki to pe koz manti." Hein, li dir li sa, e lerla nou trouve dan bann riwayat ki bann Arab, donk, pa finn aksepte sa. Mem bann dimoun ki priye stati, ki priye idol, zot pa finn aksepte seki li finn invante. Lot riwayat, Abdullah ibn Hafs radiyallahu anhu qal, li dir, كان رجلان من أصحاب رسول الله, se enn tabi'i, li dir, كان رجلان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا. Li dir, de dimoun parmi bann konpagnon de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan zot zwenn, zot pa separe, إلا على أن يقرأ أحدهما على الآخر سورة العصر. Exsepte ki enn lir lor lot la la, devan lot la la, soura Al-Asr, إلى آخرها, ziska lafin. ثم يسلم أحدهما على الآخر. Lerla, lot la la, ki li fer? Li fer salam lor sannla la. Lerla zot kite. Donk, sa se enn labitid. Imam Shafi'i, rahmatullahi alayh, li dir, لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم. Si bann dimoun ti asize, ti reflesi bien lor sa soura la, alor samem ti pou ase pou zot. Hein, kouma dir, zot ti pou trouv li enn gran, gran soura pou reflesi. Li ti pti li, kouma Amr dir, wajiz, me selman li baligh. Ena boukou elokans ladan, ena boukou realite, ena boukou verite ladan. Hein, kouma nou kapav dir, tout est dit, hein, ladan, ena boukou pou reflesi. Alor, nou get soura la, Wal Asr, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li fer serman lor Al-Asr. Al-Asr, ki ve dir sa? Se letan. Ad-Dahr. Ad-Dahr, se letan. Hein, ena enn soura ki apel Ad-Dahr. Anmemtan, soura la, li apel, enn lot nom li ena, Al-Insan. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Eski, dan premie ayat la, nou gagn toulede nom. هل أتى على الإنسان, eski pa finn vini lor al-insan, حين من الدهر, enn moman dan letan, hein, savedir a point in time, لم يكن شيئا مذكورا, li pa ti nanye ki ti mansione, savedir ti ena enn moman kot nanye, personn pa ti pe mansionn insan. Alor, ad-dahr, al-asr, ad-dahr, se letan. Ki letan sa? Ena diferan lopinion lor la. Zeneralman, se letan dan limem, sa kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, ki li telman inportan, hein, se lavi, se letan. Ena sertin bann lezot, bann sahaba radiyallahu anhum parmi zot ki dir ki al-asr ve dir salatul asr, sa letan dan namaz asar la, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn valer sa ler la. Par exanp, li dir, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Prezerv zot namaz bien, sirtou sa namaz ki omilie la, savedir salatul asr. Ladan ena enn indikasion ki moman ki reste, ou bizin fer, kouma dir, moman ki reste dan ou lavi, e kouma dir, sa moman ki reste depi ki ou'nn fini fer asar pou ariv magrib la. Hein, enn ti moman, ninport ki ler, ou pou trouve enn sel kou, soley inn kouse, namaz magrib finn vini. E al-asr, zeneralman, letan ki fer, kouma Rasoul sallam dir, letan li kouma dir enn lepe. Si ou pa koup li, li pou koup ou, savedir li pe ale li. Personn pa pou kapav aret letan. Bon, finn ena modiza Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn aret letan li. Me zeneralman, nou, nou get nou, bann sinp dimoun, nou pa pou kapav aret letan. Letan li pou kontigne. E sak letan, sak minit, sak segonn ki pe pase, li pa pou retourne zame ankor. Hein, letan se enn zafer extraordiner e nou pou ena pou reponn lor la. Nou finn aprann bann hadith. Hein, par exanp, bann ni'ma, kan nou ti get soura presedan. Hein, ni'matan, ena de ni'mat ki Allah fer ki nou pa pran kont, nou neglize. Ki ete sa? As-sihhatu wal faragh, lasante e letan lib. Donk sa letan lib la, nou pou bizin reponn pou sa. Sak letan ki nou pase, nou pou bizin reponn parski se enn ni'ma depi Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kategoriz li kouma enn ni'ma. E Allah ki dir, pou sak ni'ma ki nou ena, nou pou bizin reponn. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sa zour la, tre sertennman, zot pou gagn kestion e zot pou bizin reponn konsernan bann ni'ma ki ena. Alor, letan kifer inn mansionn li isi, parski se samem nou lavi, samem lepok ki pe traverse. Ena bann kiksoz extraordiner ladan, ena lanwit, ena lizour, ena lalternans ant nwar avek kler, bann evennman pase dan letan, bann lanpir fonde dan letan, bann lanpir detrir dan letan, bann sitiasion sanze dan letan, bann kiksoz ameliore dan letan, ena bann kiksoz deteriore dan letan. Allah subhanahu wa ta'ala kre bann diferan zafer dan bann diferan letan. Donk, tou sa bann zafer la, nou bizin, kelkepar, finalman, nou bizin sitie li dan letan. Si nou tir letan, alor tou zafer devinn anba lao. Letan, se enn zafer ki regle bann kiksoz. Nou pou get li mem, mo pe koz inpe listwar, mo pe koz larealite. Kan nou get li dan kote sosial, dan kote ekonomik, mem dan kote siantifik, alor, tousala, letan, se enn fakter, se enn paramet ki indisosiab. Tou seki nou koze, nou bizin koz li an fonksion de letan. Bann dimoun fer bann amal konsernan letan. Dimoun fer amal, dimoun fer pese, tousala li atase a letan. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki, "La tasubbu ad-dahr, fa inna Allaha huwa ad-dahr." Napa koz move pou letan. Ena boukou dimoun fer sa, koz move pou letan. Dan boukou bann fason. Ena mem bann expresion, hein, ki dimoun aksepte, ki koz move, ki, kouma dir, mal koz letan, modir letan. Sa lane ki'nn pase la, enn lane mofinn sa, enn move lane sa. Zordi enn zour soy, kite sa, nou pa kapav ena sa bann langaz la. Parski letan, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer letan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, napa koz move pou letan, fa inna Allaha huwa ad-dahr, parski Allah limem letan. Ki vedir sa? Sa pa vedir ki kan nou pe priye Allah, nou pe priye letan. Non, fode pa nou retourn li lor sa bann zafer la. Kouma dir, Allah limem le sours letan, limem ki kre letan, limem ki dispoz di tan. Kouma nou dir, Allahumma anta salam wa minka salam. Rasoul sallam montre nou dir sa. O Allah, to mem lape, depi twa lape vini e ver twa li retourne. Donk nou konpran li dan sa fason la. Allah limem li kre letan, depi limem ena letan, ver limem letan retourne, limem ki kontrol tou. Alor, met li koumsa, kan enn dimoun li pe koz move pou letan, li pe insilte letan, par exanp, donk, par extansion, li pe insilte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, mousalman pa koz move pou letan, me kouma li fer, li manage so letan. Nou dir time management. Time management, li enn tipe komik kom term, parski letan ou pa kapav manage li. Li pe pase, li pou pase. Gete ki ou pou fer, li pou al dan mem vites toultan. Kouma ou pou manage sa? Ou manage kiksoz lor lekel ou ena kontrol, ou pena kontrol lor letan. Li pou pase, li. Nou manage seki nou fer ladan. Expresion la koumsa, me nou bizin konpran, nou manage seki nou fer dan sa letan la, pou ki nou kapav optimiz li. Imam Ar-Razi, rahmatullahi alayh, li montre nou enn realite dan sa ayat la, la. Hein? Kouma dir, li warning nou, li dir nou fer atansion. Kifer? Parski seki Allah pe dir, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Sertennman, insan, li dan perdision, li dan lapert. Alor, by default, insan dan lapert. Savedir, twa insan, to'nn perdi, twa, to'nn fer lapert. Koumans par sa. Lerla, apre, li met exception, illa alladhina. Savedir, kouma inn kre twa, inn met la, la, to dan lapert, to dan sime perdision, twa. Excepte, savedir, insan, to bizin rant dan exception. Pa al ansam ek zot tou, to pou al perdi. Rant dan exception. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, excepte bann dimoun ki ena iman, ki fer bann bon aksion. Nou pou trouve kat kiksoz. Alor, dan deziem ayat, Allah dir, "Innal insana lafi khusr." Sertennman, insan, li dan laperdision. Laperdision ouswa lapert. Laperdision ek lapert, ena enn diferans ant zot de. Perdision, se dalal. Hein, savedir, ena boukou bann tradiksion, ou pou trouv perdision. Dalal, savedir li perdi sime. Li pe al dan enn sime ki pa sa sime la, sa. Donk, li vre dan enn sertin ka. Hein, li pe fer fos rout. Al-khusr, al-khasara, vedir fer lapert, par exanp, dan biznes. Enn dimoun, li investi pou li gagn profi, me li pa gagn profi, li fer lapert. Alor, al-khusr, li vedir ki dimoun la, non selman li perdi so profi, pena zis mank a gagne, me li perdi dan ra'sul mal osi. Ra'sul mal vedir so kapital ki li met la. Ladan osi li perdi. Donk, li pa gagn profi, li perdi so kapital. Samem ki apel al-khusr, al-khasara, lapert dan biznes. Alor, insan li dan lapert. Li perdi profi, li perdi kapital osi. Alor, nou analiz sa enn kou, li sinp, me selman enn realite, enn esansiel, enn kiksoz esansiel ki toultan nou met devan nou. Ki nou kapital? Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou la, nou pena rien ditou, li'nn donn nou kapital. Nou kapital, se nou lavi, se nou lexistans, se nou lekor, se nou lasante, se tou nou bann fakilte. Sa se dan nou, aster la andeor nou, ena tou seki Allah finn done. Nou lakaz, nou loto, nou larzan, nou manze, bwar, nou bann fami, nou bann zanfan, nou propriete ki nou ena, nou pei dan lekel nou pe viv, e sirtou nou letan. Allah finn done gratwitman sa. Alor nou, ki nou ena pou fer? Nou pran sa, nou investi li. Lerla nou gagn profi. Allah pe, kouma dir, pe dir nou fer biznes avek li. Ki kalite biznes sa? Nou fer tigit, li donn nou boukou. Li deza donn nou, nou pa merit nanye nou, li deza donn nou ranpli kapital. Nou bizin pran sa kapital la, nou investi. Li pa dir nou donn tou seki nou ena. Enn tigit to mete, mo pou donn twa boukou. Ki kalite boukou li pou donn? Dan Koran mansionn 10, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Dan Koran mansionn 700. Rapel lexanp, bann epi dible, miltipliye par 700. Mansione osi enn kalite rekonpans ki pena limit, enn kalite rekonpans ki Allah inn gard, par exanp, roza. Ki rekonpans ena pou roza? Ena sertin rekonpans finn mansione. Me rekonpans iltim la, sa Allah inn garde, nou pa kone sa. Sa kan dimoun la, li zwenn Allah, li pou trouve ki sa rekonpans extraordiner ki Allah inn garde la. Donk, li al ziska ilimite. Fer enn tigit pou gagn boukou. Sa biznes la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ishtara," dan Koran, "Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah." Allah li aste, Allah li aste avek bann dimoun ki ena iman, zot dibien ek zot mem. An retour, li donn zot Jannat. Nou dibien ki nou ena ek noumem pou Allah sa. Allah inn donn nou sa, pa pou nou sa, pou Allah sa. Me selman li fer kouma dir pou nou sa, li aste li ar nou. E lerla li donn nou Jannat an retour. Sa se meyer deal, meyer deal ki nou ena. Se deal ki nou ena avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li enn inbesil, selwi ki pa kapitaliz lor sa deal la. Li dan perdision, li dan lapert, selwi ki pa angaz li dan sa biznes la bien. Alor, kisannla sa? Se enn dimoun ki li pran sa kapital ki Allah inn donn li la, li bangol li. Li les li ale, li les letan la ale koumsa mem. Li les so lavi kontigne koumsa mem. Li pa reinvesti sa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa servi li, kan pe dir reinvesti pou Allah. Ena fwa li vinn sakrifis, li vinn sabar, definitivman li vinn sakrifis. Ou pran ou larzan, ou donn dimoun, ou donn zakat, ou donn sadaka, ou fer ibadat, ou fer sakrifis, ou gard roza, ou pa manze, ou pa bwar, ou ed lezot. Allah donn ou difikilte, ou fer pasians lor difikilte la. Me bien souvan, se pa sa. Bien souvan, se enjoyment. Allah inn donn ou bann faver, ou zwir faver la. Selman zwir li kouma Allah kontan, ou pou gagn sawab. Zwir li kouma Allah kontan, ou pou gagn sawab. Enn dimoun marye, li avek so madam, so bann kiksoz ki ena dan enn koup, si sa koup la fer li kouma Allah kontan, alor zot pou res gagn sawab. Enn dimoun pe manze, kan li pe manze, li pe enjoy sa manze la, li gagn bon manze, sak fwa li pe fer Allah so shukr, li pe fer alhamdulillah, alor li gagn, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou. Sa dimoun la, li kouma dir enn dimoun ki gard roza, ki fer pasians. Enn dimoun gard roza, li gagn boukou fin, li fer pasians. Sa dimoun la, li kouma dir, kan li pe manze, e li pe remersie Allah, li pe fer Allah so hamd, li pe remersie li, li kouma dir sa dimoun ki gard roza, ki pe fer pasians. Donk, zwir bann faver ki ena, selman dan kad kouma Allah oule, Allah pou rekonpans ou. Enn fason pou investi. Biensir, ena osi sakrifis, ena osi bann challenge ki ena, kouma nou trouve dan lavi. Alor, nou, nou bizin rod sa eksepsion la. Illa alladhina amanu, eksepte. Alor, eksepte, ena kat kiksoz ki mansione dan bann eksepsion. Illa alladhina amanu, eksepte bann ki ena iman. Nou kone iman ki ete hein, amantu billahi, nou ena iman lor Allah, wa malaikatihi, lor so bann anz, wa kutubihi, lor so bann liv, wa rusulihi, lor so bann anvwaye, wal yawmil akhir, e dan zour zizman dernie, wal qadri khayrihi wa sharrihi min Allah, e dan lapredestinasion, al qadr, tou seki ena ladan li vinn depi Allah, wal ba'thi ba'da al mawt, e ki nou pou releve yawmul qiyama apre lamor. Donk sa se nou akida, hein, nou akida bizin bon. Si iman pa bon, nanye pa bon. Tou seki vinn apre pa bon. Iman, se enn zafer, se kiksoz pli inportan ki ena, nou trouv sa boukou fwa. Illa alladhina amanu wa amilus salihat, e zot fer bon aksion. Zis amenn iman pa pou ase. Si enn dimoun li ena iman, kouma malerezman boukou ete leka azordi, selman li neglizan dan so aksion. E li dir, "Mwa, ou kone, mo pa tro pratikan." Ki savedir sa? Ou pe montre kantite inbesil ou ete, ou pa tro pratikan. Allah pe fer enn biznes koumsa avek ou, enn deal koumsa, ou pe ferm lizie, ou pe perdi letan. Sa mem ki apel perdi letan. Sa letan la, nou pou ena pou reponn pou sa. Hein, tou sa faver ki Allah inn fer lor nou la, nou pou bizin reponn pou sa. Nou trouve dernie ayat dan soura Al-Takathur, zis avan sa. Pou sak kiksoz, hein, sak ti eleman dan letan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou lexanp. Mem enn, ou'nn al anba lonbraz enn pie, ou'nn asize pou sa lonbraz la, ou pou bizin reponn yawmul qiyama. Alor, nou pou al reponn pou bann kiksoz ki nou pa'nn konn investi. Alor, dimoun li dan perdision, eksepte, donk, li rant dan sa kat la. Deziem, se wa amilus salihat. Li fer bann bon aksion. Li swiv enn sharia ki Allah finn met la. Kan li pou swiv sa sharia la, li bon pou limem, hein, insan, nou retourn lor sa kiksoz inportan la. Kan dimoun pe swiv din, li pe swiv Allah so sharia, li bizin kone ki kan li pe fer sa, li enn dibien pou limem, li pou viv pli bien lor later, parski sa mem fason ki ena meyer pou viv lor later. Mem si enn kafir, li aplik sharia. Fer koumadir enn dimoun pena iman. Selman li viv dapre sharia. Sa dimoun la so lavi pou pli bon ki si li ti pe viv kouma kafir. Li pa pou bwar, li pa pou fime, li pa pou fer move, li pou enn dimoun onet. So lasante pou pli bon, so lavi pou pli bon, limem li pou pli bon. Ti ena boukou dimoun ti pe viv dan leta islamik. Zot ti kafir, zot pa ti adopte lislam. Zot ti kretien, zot ti zwif, zot ti mem bann moushrikin. Selman zot ti kontan viv dan leta islamik. Mem ziska azordi, ena dimoun bann ki kone. Zot dir, si ti ena leta islamik, nou ti pou kontan viv ladan. Parski tou zafer telman bon dan leta islamik. Kifer? Parski ena Allah so lalwa, so sharia. Aster imazine enn dimoun ki deza ena iman, li viv sharia, ki kalite so lavi ete, kan ou konpar sa avek bann dimoun ki tourn ledo avek sharia. Wa amilus salihat, e wa tawasaw bil haqq, e zot antrede lor al haqq. Tawasaw, li sorti dan lemo wasa, savedir fer wasiya. Wasiya vedir konseye, advise. Enn konsey mitiel, savedir enn lantred, anmemtan enn konsey. Fason ki met li tawasa, savedir dan siziem form, siziem group bann verb, li mitiel, li resiprok. Savedir enn la fer sa avek lot la la, lot la la fer sa avek sannla la. Sa konsey e sa lantred la, li mitiel. Allah mansionn sa de fwa la. Wa tawasaw bil haqqi, zot antrede, sa lantred mitiel, sa konsey mitiel la, ena li dan al-haqq, wa tawasaw bis sabr, ena li osi dan as-sabr. Al-haqq ki vedir se laverite. Al-haqq, se laverite, se iman dan Allah, dan tawhid, e dan seki Allah finn amene kom sharia, kom asime pou swiv. Nou res lwin depi bann kiksoz ki Allah inn anpes nou fer, kouma nou trouve ena dibien pou nou ladan, kan nou pou fer sa. Laverite, se lekontrer de tou sa ki apel batil, tou sa ki apel foste. E laverite, se tou bann khayrat ki ena, seki nou krwar ladan, seki nou fer. Kouma Imam Az-Zamakhshari, rahmatullahi alayh, li dir, se tou seki apel al-haq, se tou seki apel lebien. Ena tawhid, ena lobeisans Allah, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, swiv Koran, res lwin depi dunya, fer zuhd, hein, dan dunya, kouma mo ti explike, sa bato la, ki nou pa les delo rant ladan, delo la, se dunya sa. E toultan nou fer enn kiksoz an fonksion de axirat, toultan nou pans axirat. Sa se al-haq dapre Imam Az-Zamakhshari, rahmatullahi alayh. Donk, nou antrede ladan. Ladan, lerla nou trouv enn kiksoz inportan ki revini, se al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ordonn lebien e anpes lemal. Toultan, donk, nou bizin kontign fer sa. Fode pa nou deles sa. Nou pa kapav dir, "Be mwa, mo fer mo zafer, mwa, mo bliye leres. Bann la gete ki zot fer. Mwa, ou kone, mo ena mo iman, mo rant dan masjid, mo fer mo namaz, apre mo retourn mo lakaz, mo pa pran kont X, Y, Z. Li pa, ziska finalman, so fami, li pa pran kont. Ou trouv papa enn fason, garson enn fason, frer enn fason, lot frer enn lot fason. Ki'nn arive? Mo pa kas latet ar li, li get so zafer. Get sa, mo bizin rann mo kont, li, li bizin rann so kont. Sa, Islam pa montre nou sa. Li vre seki dimoun la pe dir, li bien vre li. Me selman anmemtan, ena kiksoz ki pa korek ladan. Pena tawasaw bil haq. Nou bizin antrede e konseye mitielman lor laverite. Savedir ena amr bil marouf. Nou ordonn lebien, nou anpes lemal. Nou trouv lebien, nou ordonn li, dimoun pa pe fer seki bizin fer, nou fer zot fer, nou konsey li, e dimoun pe fer lemal, nou anpes li, dimwin dan seki nou kapav, kouma nou retourn lor hadis, selwi ki tourn lemal, li anpes, li aret li ek so lame, si pa kapav, li aret li ek so labous, si pa kapav, omwin li deteste li dan so leker. Me ena bann kiksoz nou pa kapav fer. Nou pa pe kapav anpes seki pe arive dan Gaza. Nou pa pe kapav anpes boukou, hein, dimoun pe tom dan ladrog. Nou pena bel mwayin pou fer kiksoz. Me ena bann teritwar lor lekel nou ena kontrol. Nou lakaz, par exanp. Ouswa mo kamarad, ena dimoun mo pou koz ar li, dir mwa, "E, ki ou ete ou?" Me par kont, mo ena enn kamarad, seki mo dir, li ekoute. Mo bizin dir li kan bizin dir li. Biensir, ena enn fason pou dir sa, pa dir li avek larogans, tousa. Nou kone, hein, se enn gran dosie limem. Nou pa pou gagn letan rant ladan. Donk, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, lantred mitiel e le konsey mitiel, lor laverite e lor as-sabr. As-sabr, se lapasians. Savedir, lapasians kan Allah inn avoy difikilte, nou fer pasians. Sa osi, se enn lot gro dosie dan limem, nou pa pou gagn letan rant ladan, me nou get le gran lign, savedir Allah inn avoy difikilte, nou fer pasians. Lapasians, se pa zis kan ena difikilte. Lapasians, se dan pratik Allah so din, fer amenn iman e fer amilus salihat. Ena pasians ladan. Li finn difisil pou leve zordi, parski ti ena travay, nou al dormi tar, parski nou fatige, parski nou lasante pa tro bon. Me selman nou finn leve, nou finn vini. Pena difikilte lor nou la. Nou lavi sa. Ena pasians ki nou ti bizin. Se sa dimoun ki pena sabar la, li, li pa finn kapav tir sa molton la. Les molton, sa bout lapo ki kouver so lizie la, li pa'nn kapav ouver pou li fer Allah so ibadat. Donk, pou fer Allah so ibadat, pou swiv, pou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena pasians ladan. Parski lemond pe ris ou, pe avoy ou lot kote. Ladan osi nou bizin antrede. Ladan osi nou bizin ena konsey mitiel. Dan lamezir di posib, par exanp, dan bann dimoun ki pros avek nou. Nou bizin ed nou kamarad pou obeir Allah, pou swiv din. Nou bizin ede, bizin ena lantred. Mo trouve mo kapav fer kiksoz pou ki dimoun la, li kapav pratik so din pli bien. Ouswa mo anpes momem fer bann kiksoz ki pou anpes dimoun fer pratik zot din, ki pou vinn enn difikilte. Tousala nou bizin panse. Lerla nou pou sorti dan al-khasara, al-khusr, dan sa perdision, dan sa lapert la. Lerla nou pou rant dan sa exsepsion la. Nou bizin dan sa exsepsion la. Illa alladhina amanu. Right? Donk sa kat kiksoz la, li kat kiksoz inportan. Bann oulama mansionn osi sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum", li pena iman konplet enn parmi zot, "hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi", osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Donk bizin ena sa ladan. Nou kontan pou lezot seki nou kontan pou noumem. Mo kontan gagn jannat, mo pa kapav korek avek lefe ki mo kone sannla li pou al dan jahannam sa. Non, mo bizin gagn traka pou li. Be mwa mo pou al dan jannat, inshallah, be li ki ariv li. Mo pa kapav les li koumsa. Mo ale, mo al ed li. Petet ena bann zafer li pa kone, li pa konsian. Hein, enn lexanp, enn sinp lexanp mo pe done. Dibien dan dunya, mo pe gagn sa, hein, mwa mo gagn tel faver, alhamdulillah, mo get akote mwa, mo frer pa'nn gagn sa, mo koumans poz mwa bann kestion, ya Allah, be kifer to'nn donn mwa sa, to pa'nn donn li? Me non, nou, nou poz kestion kontrer aster. Li, li'nn gagne, mwa pa'nn gagne, mo poz Allah kestion, be kifer li, li'nn gagne, mwa pa'nn gagne? Non, li bizin lekontrer. Kan mo'nn gagne, mo kontan, mo poz kestion, leres kifer pa'nn gagne? Kapav mo pa pou gagn repons la, me enn dimoun intelizan, li pou donn limem repons la, be Allah pou reponn, pou poz twa kestion lor la. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. To pou bizin reponn. Prepar twa pou reponn. To pou ena enn repons anplis pou done ki to frer pa pou ena. Hein, to frer an Islam pa pou ena pou done. Donk, dimoun intelizan, li reazir, li reflesi lor la. Hein, kouma Imam Shafi'i dir. Dimoun intelizan, li get sa soura la, be ena boukou, boukou, boukou pou li panse. Nou pa pou kapav fini explik sa soura la. Hein, nou letan inn fini. Nou pa pou kapav fini explik sa soura la. Me omwin, bann laport inn ouver pou lespri fertil, lespri intelizan de enn mousalman, li oriante ver bann refleksion, nou kapav dir fondamantal dan din, mem existansiel, nou kapav dir. Li fer nou reflesi boukou. Alor, toultan, rapel bien, sa hadis nou lir la, bann sahaba, sahaba zwenn avek lot sahaba, enn la, li resit soura Al-Asr. Kifer? Parski se bann laverite esansiel ki nou bizin rapel noumem toultan. Eski mo dan lapert? Eski mo'nn perdi? Eski mo dan la, kouma Allah dir la, fi khusr? Sak zour nou poz nou kestion. Eski mo'nn perdi? Eski sa kat kiksoz ki pou permet mwa sorti dan lapert la, pou gagn sikse la, eski mo pe reisi fer li kouma bizin? Donk, nou balans nou kont toulezour. Donk, nou aret la mem, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa bann dimoun, alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ki nou pa fer lapert, ki nou pa rant dan perdision. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann ki reflesi lor la, bann ki konpran Koran e ki azir dapre Koran, e nou fer bann kiksoz pou so satisfaksion subhanahu wa ta'ala. E li reini nou ansam avek bann ki fer sikse. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Donk, prosin soura, soura Al-Humaza.